Guys, jadi kemarin tuh aku sakit masuk rumah sakit guys, ya kan? Jadi aku mau pura-pura batuk berdarah guys. Minum. Sakit kali berdarah yang. Hah? Iya. Lagi perutku yang. Ya berdarah kah? Iya. Ih, kok bisa ya? Minum. Terus rumah sakit lagi yang. Minum. Pusing kali pala aku yang. Minum.